mga guys. Have a nice day. Welcome to my vlog, Lan Marie Musra. Di ako guys, amon nga gym, galimpyo ako guys. Di ako sa sagwa guys. Please like and follow me. Share also mga guys. Lan Marie Musra, OFW Jordan with love. Very cold here in Amman, Jordan, but it is sunny day mga guys. Look at the view of the sky. Medyo guys ang view kang sky. Tapos guys, may pakita ko sa inyo guys. Charan! Sasagwa ka ang mga gym guys, oh. Na very beautiful. May statue kang ano dyan, singer. with guitar. This is the guitar of this gitara. Nalayan nun guys ang liog niya guys, oh. Nami guys, no? Pakita ko sa inyo guys. Dira sa sagwa ka nga mga gym. And then this one, the woman. Just another woman in love. May microphone pa na guys, oh. There is a microphone. She is a big singer. I think this is African woman. It's a joke only. Joke lang mga guys. Guys, oh, may microphone pa guys, no? Amo di guys, sagwa ka mga gym. Very nice place, oh. Very beautiful place. And then this one, ano dyan tawag? Nyamit guys, no? Amo dyan guys. Please follow to my Instagram and my YouTube channel. Amo dyan guys, diga ang mga statue sa amon nga. Gym. Sasagwa ka gym guys. Kay ga panglimpyo ako guys. May tatlo ka statue guys. Yung 1, 2, 3. Kita nyo guys. Tapos ang amon nga terrace dyan sa idalo mo very relaxing place diga guys. Sa amon. Cute guys. Love you all. Lan Marie Musra, OFW Jordan with love. Kada isa guys may ginasarangsang sa babaanda guys, unan. Kay mga singer dya guys. Data na si beautiful woman in the world. May microphone. Tapos data na may gitara. Gitarista data na inan. Ching! Love you all mga guys. Pakita ko lang sa inyo guys. Very nice diga guys. Amon guys. Nga mga gym guys. So very big. Hindi ako sasagwa. Kagapang limpyo ako guys. Love you all mga guys. It's cold. Ang amon nga oak tree guys. Very nice. Amon nga oak tree guys. Ga-fall. Kay winter. May nga nga dahon. Ga-yellow. Love you all. God bless us always. Lan Marie Musra. Okay mga guys. Bye bye.